السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك دائما في لابارتي اللي متعلقة في الموديول ديال لي ماتيماتيك فينونسيير. دونك هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نخصوه ليكيفالونس انتري سامبل. دونك باش نفهمو مزيان هاد لا نوسيون ديال ليكيفالونس انتري سامبل غندير واحد ليكزومبل، ومن ورا هذاك ليكزومبل غنخرجو بواحد لا فورمول و لا ديفينيسيون. بون عندنا هنا un exemple. Un effet de valeur nominale 8400 ayant 25 jours à courir, escompté à 12%, a une valeur actuelle commerciale de. Donc, un petit rappel, la formule de l'escompte, donc E est égal C ou J fois T. Le tout sur 36 000. Bien sûr, on a la valeur escomptée. On a C moins E. Donc, il a bien expliqué la valeur escomptée. La valeur escomptée, il y a la valeur actuelle commerciale. Donc il a هاد لا فالور، دونك غنسوليني هادي فالور اكتويال كوميرسيال راه هي لا فالور اسكونتي. دونك راه بحال دونك باش نحسب ديريكتومون لا فالور اكتويال كوميرسيال، يعني كاين اللي كتلقى مثلا في لي زوفراج ولا لي بروف هاد لا فالور اكتويال كوميرسيال في او، كاين اللي كيسميها في او، كاين اللي كيسميها مثلا ا بيتيت ا. دونك راه بحال على حسب لا نوطاسيون اللي كيدير معكم هنا البروف في الكور. انا كتسميتها في او، دونك بحال في او بحال ا. دونك في او هي دونك لا فالور نومينال عندنا 8400 موان غناخدو 8400 fois 25 fois 12% وغنقسم على 36000. دونك فينالمون إلا حسبنا غادي نلقاو هنا فالور اسكونتي 8330 درهم. هذه هي لا فالور اكتويال كوميرسيال. دونك فالور اكتويال كوميرسيال لقينا هاد لا فالور. La suite, un effet de valeur nominale de 8500 dirhams ayant 60 jours à courir. يعني من لا دات دو ريميز à l'escompte حتى لا دات d'échéance كاين 60 يوم. Escompté à 12% le même jour à une valeur actuelle commerciale de. Donc directement نحسبوا la valeur actuelle commerciale. Donc عندنا هنا VE كتساوي C moins E. Donc هنا C عندنا 8500 moins 8500 fois 60 fois 12 وغنقسم على 36000. Donc finalement valeur escomptée كتعطينا هنا 8330 درهم. دونك كيف كتلاحظوا هنا هاد لي دو زيفي ils ont la même valeur actuelle commerciale. دونك هاد في او الاولى غنسميها في او 1 وهادي غنسميها في او 2. دونك qu'est-ce qu'on va dire? On va dire que ces deux effets sont équivalents. علاش équivalence؟ حيت عندي هنا VE1 كتساوي VO2، يعني لا فالور اكتويل كوميرسيال الاولى كتساوي لا فالور اكتويل كوميرسيال ديال الثانيه. دونك هنا كنتكلموا على لا نوسيون ديكيفالونس.
Donc, les valeurs actuelles commerciales de ces deux effets escomptés le même jour, dans les mêmes conditions, sont égales. Ça veut dire ils sont égales. C'est très important, en fait, le point. Nous dirons qu'à cette date de négociation, il y a la date d'équivalence. Les deux effets sont équivalents, c'est intéressant. Avec la date de négociation, je vais la date d'équivalence. Vous voulez un petit schéma. On a une date d'équivalence, même valeur actuelle. Donc la valeur actuelle, qu'on a حسبناها 8330. بالنسبة la valeur nominale الأولى اللي هي 8400 هنا عندنا 25 jours. هاي 25 يوم 25 jours. ولا date d'échéance عندنا هنا يعني غتخلص هنا مثلا في après 25 jours 8400. ولا valeur nominale الثانية 8500 هنا après واحد 60 jours. كيف درت لكم هنا في الشيما هاد لا دات d'équivalence اش كتسمى date de négociation soit كتسميها date d'équivalence ولا كتسمى date de négociation. دونك هذه هي الشيما اللي متعلقه هنا بالإيكيفالونس. دونك هنا عندنا équation d'équivalence. Donc soit C1 et C2. غير ان بتي رابيل بالنسبه لي بروف الكور كاين اللي كيتسميها سي 1 و سي 2 كاين اللي كيتسميها A1 اي A2 كاين اللي كيسميها V1 اي V2 راه بحال انا غير هنا في لي نوطاسيون نقدروا نختلفوا ولكن لا لوجيك راه كتبقى كيف ما هي. دونك سوا C1 et C2 deux effets ayant J1 et J2 c'est-à-dire nombre de jours à courir, ils sont escomptés en même temps en pourcentage de même jour. Et la date de remise à l'escompte ديال C1 و C2 هما راه بحال واخا C1 و C2 غادي يكونوا هنا différents. Si ces deux effets sont équivalents, on a عندنا هاد C1 et C2 هنا بالنسبه لا نوطاسيون هما لي فالور نومينال. ومن بعد عندنا G1 و G2 هو durée d'escompte en jour. و T taux d'escompte بالنسبه لهاد لي دو effets ils ont le même taux d'escompte VE1 ou VE2 les valeurs actuelles ou les valeurs escomptées. Donc alors on peut écrire donc on dirait هنا VE1 كتساوي VO2. donc شنو هي هاد VE1 donc VE1 هي C1 moins E1. راه هي l'escompte bien sûr. C'est égal C1 C2 pardon moins E2 l'escompte الثاني. Je vais développer l'équation ou l'égalité. Donc C1 moins C1 fois J1 fois T ou le tout sur 36 000 égale C2 moins C2 fois J2 fois T. Donc on a le même taux sur 36 000. Donc هذه هي l'équation d'équivalence. Donc c'est l'équation d'équivalence. Donc c'est très important. C'est l'équation d'équivalence. L'équivalence de deux effets. Donc finalement, nous sommes dans la définition. Deux effets sont équivalents si, donc escomptés en même temps, c'est-à-dire les deux effets, la remise à l'escompte, que qu'on a le même temps. هنا كيكونوا deux effets اللي هما différents au nombre de jours اللي هو ماشي بحال différents mais le temps كيكون un seul temps escompté en même temps virgule ils ont la même valeur actuelle à une date déterminée des dates d'équivalence. Ça veut dire avec la valeur actuelle ديال l'effet الاولى ولا valeur actuelle ديال l'effet الثانيه تيكونوا هنا بحال قلتي كيكونوا هنا متساويين.
L'équation d'équivalence trouve son application dans les problèmes de renouvellement d'effets. C'est très important, les problèmes de renouvellement d'effets. Donc il a l'équivalence des effets. Le renouvellement des effets, c'est-à-dire un exemple très simple. Par exemple, un commerçant avec son client. Le commerçant qui vend la marchandise, le client dialogue. Ou le mode de règlement par effet de commerce. L'effet de commerce fait 50 jours. Après 10 jours, le 15 jours, le client تعاود يرجع لعند le commerçant تيقول له ودي راه ما قادرش نخلص في هذيك 50 jours. تيقول لي ماشي مشكل. غتخلصي من هنا لواحد 70 jours. دونك راه فيز اتونسيون راه ملي كتزيد هذيك في لو ديلي ولا في لا دوري راه اوتوماتيكمون ليفي كتزاد. دونك ليفي اللي كانت فيها في الديبار مثلا واحد 10000 راه في لو بايمون ديالها غتولي مثلا واحد 10200 درهم. هذيك 200 درهم راه هي سي لانتيغي. دونك نتمنى ان الفيديو يكون واضح. دونك الا كان عندكم شي تساؤل ممكن تراسلوني اولا تكتبوا لي في التعليقات.